Ministériu Finansas realiza sesaun traballu, entrega simbolikamente sirkulár no tetu dezempregadu ba instituisaun Estadu no kada ministériu, hodi hahú halo proposta elaborasaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian. Atividade distribuisaun sirkulár no tetu dezempregadu ne'e rasik realiza iha sala auditóriu Kay Rala Xanana Gusmão, Aitarak Laran, Dili, sesta-feira, loron 4 fulan Jullu tinan 2025. Diretór Jerál Planeamentu Orsamentu, José Alexandre de Carvalho, afirma, kada tinan Ministériu Finansas sempre konvoka sesaun traballu, entrega simbolikamente sirkulár no tetu dezempregadu ba instituisaun Estadu, no ba kada ministériu, atu hahú halo proposta elaborasaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Ne'e hanesan faze ida iha prosesu elaborasaun Orsamentu Jerál Estadu. Tinan hanesan ne'e duni, depois de Konsellu Ministru aprova tetu proposta OJE 2026 nian. Entaun, faze tuirmai mak Ministériu Finansas tenke fahe tetu ne'e ba ministériu hotu-hotu, nune'e sira bele hahú sira-nia elaborasaun. I tetu ne'e ita fahe ba ministériu hotu-hotu, akompaña mós ho sirkulár preparasaun orsamentu ne'e, ne'ebé mak gia sira oinsá atu elabora sira-nia proposta ne'e. Ne'e mak ohin loron nia sorumutu ne'e, ne'e tópiku ne'e, semana. Sira primeiru informa ba, hatete ba primeiru tetu ne'ebé mak aprovadu ne'e hira. Segundu, informa mós prioridade nasionál ba orsamentu 2026 ne'e mak saida saida. I terseiru, kada ministériu ne'e hetan nia alokasaun orsamentu hira-hira, no fó ikus liu ho informasaun adisionál balu, hanesan ita presiza informasaun sira liga ho projetus, liga ho funsionáriu, lista funsionáriu sira. Sira, em princípio, sistema blokeia, sira labele halo proposta liu saida mak tetu, tanba sistema ne'e rasik ita konfigura katak ministériu ne'e nia montante orsamentu mak ida-ne'e, i sistema blokeia ne'e bainhira kuandu sira aloka hotu montante ne'e distribui ba sira, signifika la iha tan dalan sira atu halo alokasaun ba buat ne'ebé mak montante adisionál ne'e. Ne'ebé sistema sei la permite atu halo pedidu adisionál, halo ida be alokasaun sein tetu fó ba. Sin, dezde ne'ebé, Ya, ida-ne'e mak ne'e desizaun, diskusaun iha Komité Revizaun Orsamentu mak determina nia tun ka nia sa'e. Nia tun nia sa'e ne'e iha rezultadu husi, depois de sira halo tiha elabora tiha sira-nia orsamentu ne'e hotu, sira mai aprezenta iha komité ne'e. Komité halo diskusaun ho ministériu sira-ne'e, i karik sira aprezenta pedidu adisionál, iha momentu ne'ebá sira aprezenta, depois komité halo diskusaun, i karik deside aumenta, entaun ida-ne'e mak bolu dehan aumenta, hanesan be mak ita komité. La fó dalan para ema atu halo alokasaun boot liu saida mak tetu ne'ebé mak ita distribui. Diretór ne'e husu ba instituisaun Estadu no kada ministériu sira atu halo proposta elaborasaun, tenke bazeia ba orsamentu ne'ebé Ministériu Finansas propoin ona, maibé karik liu, sistema sei blokeia. Hafoin remata halo proposta elaborasaun, sei submete ba Komisaun Revizaun Orsamentál hodi deside. Enkuantu tetu orsamentál tinan 2026 ba Planu Nasionál Hamutuk Haat, mak dezenvolvimentu ekonómiku, dezenvolvimentu infraestrutura kapitál, sosiál no enkuadramentu sosiál. Iha mós kritériu kalkulasaun subsetór OJE 2026 nian, hanesan administrasaun sentrál ba saláriu no vensimentu, bens servisu no transferénsia públika, hamutuk 1.416.000. Ba seguransa sosiál, saláriu vensimentu, bens servisu no transferénsia públika, finansia husi reseita própria, iha millaun 31. Ba RAEOA, saláriu vensimentu, bens servisu no transferénsia públika, ne'ebé finansia husi jerénsia, hamutuk millaun 20, inklui kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu, hamutuk millaun 386. Nune'e totál tetu globál, iha Orsamentu Jerál Estadu 2026, hamutuk biliaun 1.850 dolar amerikanu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.